fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona ai ho leʻo māfimafi mo fai fakamoʻui ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke ke ʻafeitaulalo kae lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, tuku muʻa ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto mo ʻemau moʻui, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau maʻafu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Ko e taumuʻa e polokalama ke fai ai pē hono fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku taau ke tau moʻui ʻaki, ke fakahōifua ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata ʻi he tohi Ngāue, ʻi he vahe ʻuluaki, pe ko e veesi ʻuluaki ki he 11. Pea ʻoku ou ʻamanaki, finangalo pē ʻa e ʻEiki te tau hokohoko atu pē ʻetau hanga ʻo malangaʻi mo ʻetau ngaahi polokalama ko eni, ke tau tokanga ai ki he fakahinohino e tohi Ngāue ki he anga fai ʻo e lotu ʻi he muʻaki siasi. ʻI he anga fai ʻo e lotu ʻi he muʻaki siasi faka-Kalisitiane, ʻa ia ko e siasi fakaʻaposetolo ia, naʻe kamata he kau ʻaposetolo ʻi Selusalema, mafola mei ai ki Samēlia, ʻalu ki ʻAniteoke, pea fononga ai e ʻaposetolo ko Paula mo Panepasa, mo e kau tangata naʻa nau fononga ʻo ʻave lotu ki he ngaahi fonua ʻo māmani. ʻA ia ko e talanoa ia ʻa e tohi Ngāue. Ka ko e Ngāue vahe ʻuluaki eni, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 11. Tau fehuʻi maʻu pē ʻi heʻetau kamata e ngaahi polokalama ko eni, tau sio ki he ngaahi folofola, ko e hā ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua mei heʻene folofola. He ko ʻetau fakaʻamu ia ke moʻoni ʻiate kitautolu e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 6 veesi 45, ke tau hoko kotoa pē ko e kau akonekina ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke tau haʻu kia Sīsū Kalaisi ʻo maʻu moʻui ʻi hono huafa, ko e meʻa ʻetau tui kiate ia. Ko e taumuʻa pē ʻo e ngaahi polokalama ko eni, ʻe tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, akonekina koe ʻe he ʻOtua mei he ngaahi folofola ko eni, ke haʻu kia Sīsū Kalaisi ʻo maʻu moʻui, ʻo maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻOku ongoʻi maʻu pē ko siʻotau kakai, koeʻuhi ko ʻetau masiva, naʻa tau tokanga ki heʻetau ngaahi polokalama ko ē, ʻoku taki holo pē kitautolu ʻe he meʻa fakapaʻanga. Pea tau fai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻetau moʻui, ko ʻetau fakakaukau ko e paʻanga, ko e meʻa te ne fai hotau fakamoʻui. Ka naʻa tau lave ʻi heʻetau polokalama fakamuimui he tohi Lute ʻo tau pehē, ko e taha e masiva ʻangoʻango ʻi he moʻui, ko e maʻu kotoa ʻa māmani, kae mole ʻa e moʻui taʻengata. Meʻa ʻoku folofola ki ai ʻa Sīsū ʻia Maʻake vahe 8, pole ko ē ʻoku ne fai, ka ʻi ai ha taha ʻoku fie muimui mai kiate au, pau ke ne mātuʻaki fakaʻikaiʻi ʻe ia ia, fua hono kolosi, pea ke ne muimui mai. Pea ne pehē ai ʻe he folofola ʻa Sīsū, ko e hā hano ʻaonga ki ha tangata ke ne maʻu ʻa māmani, kae mole hono laumālie. ʻA ia, ko e ongo, hangē ko e ongo mangahala ia ʻe ua ʻoku tau tuʻu ai. Mangahala ʻe taha, ke maʻu ʻa māmani mo hono meʻa kotoa, maʻu hono ngaahi koloa, maʻu hono fanga kiʻi langilangi, maʻu hono paʻanga, maʻu hono ngaahi lelei, mo hono ngaahi mālie, mo hono ngaahi ifo. Ko e vahaʻa hala ʻe taha, ʻe mole ai ho laumālie. Ke maʻu ho laumālie, kae mole ʻa māmani. ʻE maʻu ho laumālie ʻo maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ke koloa ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mahalo pē te ke masiva koe he nofo ko eni. Fakatangaʻi pea fienekina koe he nofo ko eni. Ka ko e maʻu ia, ko e maʻu kotoa ia. Maʻu ai ʻa māmani, maʻu ai mo hēvani. Pea ko ʻetau fakaʻamu he ngaahi polokalama ko eni. Ko ʻetau haʻu eni ki he Ngāue vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 11, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻe fā ʻoku fokotuʻu mai kiate kitautolu ʻe he folofola ko eni, ki he ngaahi meʻa ʻe ʻaonga kiate kitautolu, ki heʻetau moʻui taʻengata. Mahino kiate kitautolu ko e moʻui ia ʻoku ʻaonga ke maʻu hotau laumālie. Ko e ʻuluaki, ʻoku fiemaʻu heʻetau moʻui ʻatautolu ke ʻilo ki he ngaahi ngāue mo e ngaahi akonaki ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui ia mo e tui ʻa e puleʻanga ʻa e ʻOtua. Ngaahi ngāue mo e ngaahi akonaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui ia mo e meʻa ʻoku tui ki ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga ko e veesi ʻuluaki ʻo ngata ki he ua. ʻE Tiofilusi, ko e ʻuluaki tohi naʻa ku fai, ko e fakamatala ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻe fuofua fai mo akoʻaki ʻe Sīsū, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē naʻa ne tuku ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻene ngaahi ngāue mo ʻene ngaahi fekau ki he kau ʻaposetolo kuo ne fili, pea ʻave ai ia ki ʻolunga. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko Tiofilusi, mahino kiate kitautolu mei he tohi Ngāue, ko e tangata ʻoku fai ki ai e tohi ʻa Paula, Matamata ko e anga ko ē hono ngāueʻaki ko ē fakamolemole, ʻe Luke, ko Luke naʻa ne faʻu e tohi Luke, pea mo e tohi Ngāue. Pea ʻoku matamata ko ha tangata mei he houʻeiki, ha tangata he kau taki ʻo e fonua, Tiofilusi, hingoa faka-Loma, matamata pē ko ha taha naʻe maʻu lakanga fakapolitikale ʻi he puleʻanga. Pea naʻa ne hoko ko e tangata ʻoku ne hanga ʻo fakapaʻanga mo ne hanga ʻo tokoniʻi e ngāue ʻa Luke. Ka ko e tangata, ʻoku mahino ko e tangata naʻe Kalisitiane. Pea ʻoku tau ʻilo mei he fuofua tohi ko ē ʻa Luke, ne tohi ko ē Kosipeli, ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻoni kia Tiofilusi e ngaahi meʻa ko ē ʻa ē naʻe akoʻi ai. Mahino ko e tangata naʻe ʻosi fanongo he Kosipeli, pea tui ki ai, pea kuo nofo ʻi he lotu. Pea tohi leva ʻe Luke ʻa ʻene Kosipeli, koeʻuhi ko ʻene fakaʻamu ʻe fakapapauʻi kia Tiofilusi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ē ko ē naʻe ʻosi akonekina ai ki ai he Kosipeli. Pea ko ia pē ʻoku toe hoko atu ko eni ai ʻi he tohi Ngāue, kamata pē ʻene talanoa kia Tiofilusi, tangata lotu ko eni ko Tiofilusi. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu ko e tohi Luke mo e tohi Ngāue, ʻoku hangē ha tohi tanumaki ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. Koeʻuhi ko Tiofilusi ko e tangata naʻe ʻosi Kalisitiane. Ngāue māʻolunga he puleʻanga Loma, pea ko e tangata naʻe fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻene moʻui, nofo maʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e tohi ko eni ʻoku fai hono fatu ko eni ʻe Luke, ongo tohi ko eni ʻe ua, ʻa ia mahino ko hono fakamahino heni ʻe Luke, ko e ʻuluaki tohi naʻa ku fai, ʻuhinga ia ki he Kosipeli. Ko e fakamatala ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻe fuofua fai mo akoʻaki ʻe Sīsū ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē naʻa ne tuku ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻene ngaahi fekau ki he kau ʻaposetolo kuo ne fili, pea ʻave ai ia ki ʻolunga. Ko ʻene ngaahi fekau ko ē naʻe tuku ki he kau ʻaposetolo, tau fakakaukau kia Mātiu vahe 28, veesi 19 ki he 20. ʻEne fekau kinautolu ke nau ō ki māmani. Pea nau ō ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻene kau ako ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea papitaiso kinautolu, huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea akoʻi kinautolu ke nau talangofua ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku mahino ʻe Luke vahe 24, ʻe konga fakaʻosi ko Luke vahe 24, ʻoku ne pehē, ʻe malangaʻi, ʻo kamata mei Selusalema, fai atu ai ki he ngataʻanga ʻo māmani, ʻa e fakamolemole angahala ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa naʻe tuku ki he kau ʻaposetolo. Pea ʻikai ngata ai, ko Sione vahe 20, veesi 31, mahino ai, naʻe hiki ʻe nautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa nau mamata tonu ai, koeʻuhi ke tau tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻi heʻetau tui, ke tau maʻu moʻui ʻi hono huafa. ʻA ia ko ʻene ngaahi fekau ia naʻe tuku mai, ka ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu kiate kinautolu, naʻa ne fai ʻi honau ʻao ʻene ngaahi ngāue mo ʻene ngaahi akonaki. Ko e ongo meʻa ia naʻe hanga ʻe Luke ʻo fakamatala ʻi heʻene Kosipeli. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke tau ʻilo ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu kāinga, ʻoku ou fakatokangaʻi, ko e tokolahi taha ʻo e kau Kalisitiane he ʻaho ni, siʻisiʻi ʻenau lau e Tohi Tapu. Pea naʻe siʻi hela e kau ʻaposetolo hono fokotuʻu mai ʻa e ngaahi meʻa naʻe akonaki ʻaki, mo e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e taimi lahi, ʻoku tau fakakaukau tautolu ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu e talanoa, ʻoku ʻikai ke toe meʻa ke ako foʻou. Mou sio ko e taha e ngaahi loi ʻa e tēvolo, ʻoku ne fai ki heʻetau moʻui ke tohoaki ʻetau moʻui ke mamaʻo mei hono lau e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe siʻi hiki ai ʻe Luke mo e kau tangata kau ʻaposetolo, ʻenau ngaahi tohi ko eni, pea tau kau atu, tau foki Fuakava Motuʻa, hiki e kau palōfita, nau hiki tohi e ngaahi fakamatala e meʻa kehekehe ko eni. Koeʻuhi, he ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻilo lahi ʻaupito ki he ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene ngaahi akonaki, koeʻuhi ke poupou ai kitautolu ke tuʻu maʻu ʻetau tui. Manatu ko hotau fonua Tonga, ʻoku tau ʻilo kotoa pē, lau pē fonualotu ka ko ʻetau tōʻonga moʻui, ko e kakai kovi kitautolu. Fanongo ki he lahi e feitama e fanga kiʻi tamaiki, ʻi he fanga kiʻi tamaiki ako kuo ʻosi mei he ngaahi kolisi. Naʻa nau talamai kiate au he kiʻi tokotaha ko ʻeku ʻilamutu naʻe ako he Tonga High School, naʻe ʻosi e taʻu kuo ʻosi, foʻi he taʻu atu. He kiʻi mālō taʻu kuo ʻosi. Naʻe ʻosi fakataha pē kuo ʻosi feitama e kau leka ako ʻe toko fā. Mou sio ko e meʻa mahuʻinga, tonu ke lea e siasi ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku feitama ai e fanga kiʻi fānau? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tokangaʻi lelei honau ngaahi ʻapi ʻe he mātuʻa. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo akoʻi lelei, ʻoku ʻalu ki he siasi, ko e meʻa e siasi ʻoku fai ko e fakafemoʻuekina pē taimi e kau leka, he ako e action song, mo e ako e drama, mo e ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo taʻofi e feʻauaki. Ko e meʻa ʻoku pau ke akoʻi ki he moʻui e fānau, ko e folofola hotau ʻOtua. Pea ʻoku taau ke kamata pē ʻi ʻapi, ʻi heʻetau akoʻi ʻi he lotu fakafāmili. Ko ʻeku fakaʻamu maʻu pē, ʻoku ou fakalea maʻu pē ʻetau polokalama ko eni, ʻa e mahuʻinga e lotu fakafāmili, Tānaki mai e kiʻi fānau, fai e lotu, akoʻi kinautolu ke nau ʻapasia ki he ʻOtua. Sio, ko e meʻa ʻoku mole mei he toʻu tangata, ʻa e meʻa ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Tau fiemaʻu ʻe tautolu e kakai ke, pea ʻoku fanongo ki he talanoa mai ko Saione, ko e falelotu foki ʻoku mau lotu ai. Mau ʻalu pē ʻi Tonga, falelotu ʻoku nau tupu hake ai ʻa Saione Foʻou. Naʻe talamai kiate au ko e meimei ko e māhina kotoa pē ia, ko e papi ʻa e fanga kiʻi fānau fāʻeleʻi tuʻutāmaki. ʻA ia ko hono meʻa ʻoku ʻiloʻi ai he pau pē ʻoku ʻikai ke haʻu e tamai foki, ko e ngofua ke haʻu e tokotaha ko eni e tamai, ko e haʻu pē faʻē, pea ko e setuatā ai pē ʻoku haʻu maʻu pē ʻo fai e papi. Mou sio ki he lahi e fāʻeleʻi tuʻutāmaki he fonua. Hā hono ʻuhinga, ʻoku lahi e feʻauaki ʻi hotau fonua. ʻIkai ʻoku ne hanga pē ʻo fakahā mai kiate kitautolu he fuʻu laumālie ko ē ʻoku tau fai ʻaki ʻetau lotu. Hangē pē ʻetau lotu ko e kau feʻauaki. Tō mai pē tautolu fakangalingali pē ʻetau lotu ki hotau ʻOtua, ka tuʻu ʻetau falala tautolu hotau tauhi mei he ngaahi feituʻu kehe, mei heʻetau ngaahi ngāue, mo e paʻanga, mo e lakanga, mo e ngaahi meʻa kehekehe, tau ngaahi vā fakangāue. ʻOku ʻikai ke tau falala kakato ki hotau ʻOtua, kuo fai feʻauaki e fonua, fai feʻauaki. Pea ko e ʻuhinga e fai feʻauaki, he ko e laumālie e fai feʻauaki, ʻoku kamata pē ʻiate kitautolu e loto fale ʻo e siasi. Laumālie e fai feʻauaki, tau kei poupou pē he ngaahi siasi ko eni ʻoku nau fai fakasōtoma. Hā hono ʻuhinga ʻoku tau kei poupou ai, ko e ʻoku nau maʻu mai ʻenautolu e fanga kiʻi paʻanga, ko e fanga kiʻi monūʻia ʻoku tau maʻu mei he tau tauhi vā maʻu pē tautolu, ʻoku talanoa eni ki he Uēsiliana, tau tauhi vā pē tautolu ki he ngaahi siasi fakametotisi ko ē fakasōtoma ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, koeʻuhi he ʻoku nau kei fai hano fakapaʻanga ʻetau nofo. Teʻeki ai ke sio, fai feʻauaki. Tau tala tautolu, tau tui ki he ʻOtua, ka ʻoku tau hanga tautolu ʻo poupou tautolu ki he fai feʻauaki, ko e laumālie fai feʻauaki. Nofo pē lolotonga siasi. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe naʻe hanga he kau tangata ko eni ʻo hiki tohi e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fiemaʻu e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku kei fai pē ʻo ki he ʻaho ni ʻene ngaahi ngāue. E ngaahi ngāue ko ē naʻe fai ko ē heʻene fai fakamoʻui e fānau. Mou sio ki he fānau, ʻomi e mātuʻa kole ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻenau fānau, kapusi mai e ngaahi tēvolo, ngaahi faʻahi kehe lalahi. Mo e tangata ko ē naʻe haʻu ko ē he lalo moʻunga ko ē hā fakakehe, ʻo kole kia Sīsū, hono foha ʻoku toutou haʻaki ʻe he tēvolo, tō ki he vai, tō ki he afi. Sio, ʻoku ʻi ai e ngaahi laumālie fakatēvolo pē ʻoku nofo heʻetau fānau. ʻOku ʻikai ke tokoni e ako action song mo e ako kiʻi skiti mo e fanga kiʻi meʻa pehē ki ai. ʻIkai ʻaupito tokoni, ʻomai ke nau maʻu kiʻi hivehiva mai heʻetau ngaahi meʻa tokua ke tau sio ʻoku nau fai, he ʻikai tokoni ia. Fiemaʻu ia ke kamata ʻi ʻapi e tuki mo nonofo kiate kinautolu e folofola. Fiemaʻu ke nofo e potungāue talavou akoʻi e folofola kiate kinautolu. Ko fē meʻa ko e ako lotu. Akoʻi ai kinautolu ke nau lea ʻaki e folofola. Akoʻi ai kinautolu ke nau tuʻu ʻo talaki e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe hiki tohi ai ʻa e ngaahi fakamatala ko ena Luke mo Ngāue mo Loma, ngaahi fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Naʻa nau hiki tohi ʻenau ngaahi meʻa ko ē he tokoni ia ki heʻetau moʻui. Ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he fuʻu ivi ʻa e ʻEiki ko Sīsū ke tau ʻave ʻetau fānau ʻo kole kia Sīsū ke kapusi mai e ngaahi tēvolo ko eni. Sio ki he fefine ko ē naʻe haʻu, Sīlia Finisia ko ē naʻe haʻu kia Sīsū pea talaange ʻe Sīsū ke ngofua ke toʻo e mā ʻa e fānau lī ki he fanga kulī. Siʻi tuʻu pē fefine ʻo talaange, namu e kulī ʻe moʻui pē ia he momo ʻo e mā ʻa e fānau. Fiemaʻu pē mo e kulī ia e mā ʻa e fānau ke moʻui ai. Kāinga, ʻoku pehē fiemaʻu ke tau haʻu ʻo hiki tohi e ngaahi ngāue, ngaahi akonaki ʻa Sīsū ko e Tohi Tapu. Koeʻuhi ke tau falala ki ai pea tau haʻu kia Sīsū ʻo kole ʻetau fānau ke tokoni mai. Ngaahi akonaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi tuʻu he Tohi Tapu. Mahuʻinga pē, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ka ʻi ai ha taha ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, ka te ne moʻui pē. Ka ʻi ai ha taha ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai te u kapusi ia, ʻe ne maʻu moʻui taʻengata pea te u fakatoetuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. So, ko e ngaahi palōmesi lalahi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku taau ke tau pukepuke ʻe tautolu, koeʻuhi ke fai ʻaki ia hotau fakahinohino kitautolu, ke tau puke maʻu ki he moʻui. Ko e meʻa hono ua ʻoku tau maʻu mei he tohi Ngāue vahe 1 veesi 1 ki he 11. ʻOku fiemaʻu ʻi heʻetau moʻui ʻa e fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū mo e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke fakakau kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e veesi 3 ia ki he 5, ʻa ia ʻoku pehē: Ko kinautolu ia foki, ʻa ia ko e ʻuhinga ki he kau ʻaposetolo, ko kinautolu ia foki naʻa ne fakahā ia ki ai, ʻa ia ko e ʻuhinga kia Sīsū naʻa ne fakahā ia ki ai, hili hono feia, pea lahi mo mahino ʻene ngaahi fakamoʻoni kuo ne moʻui. Pea naʻa ne hā kiate kinautolu ʻaho 40, ʻo ne lea ki he ngaahi meʻa naʻe kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea naʻa ne kai mo kinautolu. 3. ʻO ne tuʻutuʻuni ai ke ʻoua te nau hiki mei Selusalema, kae talitali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia naʻa ne meʻa mai, naʻa mou fanongo ki ai ʻiate au, he naʻe papitaiso vai pē ʻe Sione, kae papitaiso kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni hili e ngaahi ʻaho siʻi. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke fakamoʻoni mai kuo toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio ki he meʻa naʻa ne fai hili hono feia ia, naʻe lahi mo mahino ʻene ngaahi fakamoʻoni naʻe fai ki he kau ʻaposetolo kuo ne moʻui. He naʻa ne hā kiate kinautolu ʻo ʻaho 40, mo ne lea ki he ngaahi meʻa naʻe kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea naʻa ne kai mo kinautolu ʻo ne tuʻutuʻuni ai ke ʻoua te nau hiki mei Selusalema. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ko ʻetau ʻilo pau ʻene toetuʻu. He mou sio, ko e toetuʻu ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamoʻoni mai he ʻEiki kiate kitautolu ʻoku ʻikai ko e moʻui pē eni ʻoku tau nofo ai ko eni. Sio, ko ʻetau moʻui ʻatautolu ko ē ʻoku fakataumuʻa ʻoku tau ʻilo ko ʻetau moʻui ē te tau mate. Pea ko e ʻuhi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki, ko e moʻui ko ē tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻamanaki ki he toetuʻu ʻa e sino, ko ʻene nofo pē ʻana feinga ʻene moʻui ʻi māmani. ʻIkai pē ke ʻi ai ha toe meʻa ke toe sio ai ki tuʻa. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ke mahuʻinga ki ai e toetuʻu mo e moʻui kahaʻu. Ko ʻene foʻi moʻui pē ʻi māmani koeʻuhi ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ko ē ki ai, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻamanaki ʻana ki he moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻa e sino. Pea kapau ko e moʻui pē ʻi māmani, ʻa ia ko e meʻa pē te ke nofo ki ai, ko e feingaʻi hoʻo moʻui ko eni, ʻoku kamata pē ia ʻetau feinga ko e kai moʻui lelei, fakamālohisino, ko e meʻa kovi, meʻa lelei ʻaupito ke tokanga ki ai, meʻa lelei ke ke folo foʻi ʻakau suka, foʻi ʻakau toto māʻolunga, ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ou fanongo ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi kau lotu tokua ʻoku nau taʻofi nautolu e ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu, kāinga, ke tau tuʻu fakataha mo Sīsū. ʻOku ʻi ai Sīsū ʻo ʻomai e ngaahi foʻi ʻakau mo e meʻa ko ē ke tokoni kitautolu heʻetau moʻui ko eni. Te tau mate pē kitautolu. Pea ʻi ai e ʻaho ʻe ʻikai pē toe ngāue e foʻi ʻakau ē mo e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu, koeʻuhi pehē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi feʻunga ʻenau ngāue ʻanautolu naʻe fai, nau ʻoatu pē ngaahi meʻa ko ē ke tauhi koe ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni, feʻunga ʻenau ngāue ʻanautolu pea ko e taimi eni ke ke hiki mai koe ki he moʻui ko eni. ʻA ia, tonu ke pehē ʻetau moʻui. Tau fiefia he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke tauhi ʻaki kitautolu, ka ko eni, ʻoua ʻe fakataumuʻa ʻetau moʻui ʻatautolu ko e nofo pē he moʻui ko eni pea ngata ai. He kapau leva ke tau fakataumuʻa pē nofo ʻi he moʻui ko eni, te tau feinga tautolu ko e hā e lahi taha e koloa te tau ala maʻu. Te tau feinga tautolu ko e hā e māʻolunga taha e lakanga te tau ala maʻu ʻi he puleʻanga pe ko e siasi, te tau feinga ki he ngaahi lakanga mo e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ʻoku tau fetulituli, ka ʻoku ou fakaʻofoʻofa maʻu pē kiate au ʻa e fanongo ki he kau tangataʻeiki ko eni ʻi he Uēsiliana, kau tangataʻeiki faifekau. Kamata ke nau fakakaukau nautolu ko e fuoloa ange ʻete ngāue fakafaifekau tokua ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻunga ia ʻoku tonu ke te ʻalu ki ai, ʻi ai e ngaahi faifekau pule mo e ngaahi meʻa. Ka ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ke pehē, tonu ke pehē e ngāue ʻa e ʻEiki. Totonu ke motuʻa ange ko hoto taʻu, ʻoku tonu ke te fakakaukau kita ke te ʻalu ki ha kiʻi potungāue siʻisiʻi. Koeʻuhi ke te ʻalu he ngaahi potungāue lalahi ko ē kuo ʻosi hoto ivi ʻo kita. Ngaahi potungāue ko ē naʻa nau Nukuʻalofa. Ngaahi feituʻu ko ē ʻoku fakaʻamu mahalo kau faifekau eni ʻalu ʻenau motuʻa, nau sīnia tokua, nau maʻu ngāue ngaahi feituʻu ko ia. Mou sio ki ai, ka ʻoku ʻuhinga pē fakakaukau pehē ʻetau moʻui, koeʻuhi ʻoku ngata pē ʻetau sio ʻi he māmani ko eni. Ke ʻai ʻetau moʻui ʻatautolu ki he moʻui kahaʻu, ke tau fakakaukau moʻui taʻengata, fakakaukau e moʻui mo e moʻui taʻengata. He ko e meʻa mahuʻinga pe ko e maʻu ho lakanga, pe ko e hā ho faʻahinga māʻolunga ho lakanga, ʻoku ke ʻalu ki he siasi pe ko e puleʻanga. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē moʻui ho laumālie pe ke ke lava ke ke fakamoʻui ha ngaahi laumālie. Sio ko ʻetau koloa fungani ē, ʻoku lea ki ai e himi, kau faifekau mo e siasi. Ko ʻetau koloa fungani ē ʻa e maʻu ʻo ha ngaahi laumālie. Naʻe lahi e ngaahi fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kuo ne moʻui. Naʻa ne hā ki he kau ʻaposetolo ʻaho 40 pea ne lea ʻo kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku tolonga. Ko e puleʻanga taʻengata ia. Ko e puleʻanga ia ʻoku kau ki ai e kakai ʻoku nau ʻamanaki toetuʻu mei he pekia. Hangē ko kitautolu tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te tau toetuʻu. Pea ʻoku kamata pē toetuʻu ia ko ia mei heʻetau mate. Talanoa ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻia Maʻake vahe 7, talanoa ki ai e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē he kau Sātusi ki he tangata, ki he fefine ko ē naʻe mali mo e kau tautautefito ʻe toko fitu. Naʻe talanoa ʻa Sīsū ki he toetuʻu, ʻikai ke fai ha nofo mali ia. Pea te u lava pē ʻo nofo fakataha mo hoku hoa, ma talanoa pē, ʻoku ʻikai ke ma toe nofo mali. Ko e meʻa hono hoko, talamai ʻe Sīsū, kamata pē toetuʻu ia heʻetau mate. ʻUhinga he ko ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope, ʻoku nau tākoto honau sino ʻanautolu ʻi honau ngaahi fonualoto ʻi Makipila ʻi ʻIsileli. Ka ʻoku nau moʻui kinautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ʻa Paula ʻo pehē, ka u ka mate te u tuku folau ʻo nofo mo e ʻEiki, ʻoku lelei lahi hake noa pē. Sio, ko e taha ia e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai, kapau leva ko hoʻo moʻui ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻamanaki toetuʻu ʻau ʻo e sino. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻamanaki ʻau ki he kahaʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻilo ʻau ʻe taha ki ai, pe te ke lava fakapapauʻi te ke ʻalu ki ai. ʻOku nofo pē hoʻo moʻui ʻau, ke feingaʻi pē koe e meʻa kotoa ke maʻu ʻa e ngaahi meʻa ʻa e moʻui ko eni. Pea ʻoku ʻikai te ke ʻilo pau ʻe koe ʻa e moʻui kahaʻu. Kau tala atu e meʻa ko eni, mou ʻilo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku kau ki ai e kakai kuo liliu ʻenau moʻui ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lea ki ai e ʻaposetolo ko Pita. Taha ke fakamālōʻia pē ko e ʻEiki, ko e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ne toetuʻu mei he pekia. Ne ʻomai kiate kitautolu ha moʻui foʻou, ʻamanaki moʻui. Ko e meʻa ne toetuʻu mei he pekia, ʻamanaki ke maʻu tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Mou sio ki ai, ko tautolu ko ē ʻoku tau nofo hanga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, tau ʻilo pau ʻe tautolu te tau aʻu ki ai, ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ʻoku ngāue e ʻOtua ʻo fakafoʻou ʻetau moʻui ʻi he maama ko eni. Mou ʻilo heʻikai ke ʻalu ha taha, heʻikai ke fai ha lotu loi ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Feinga pē ko ē tau fai, tau lotu pē mo e kākā, mo e loi, tau lotu pē mo e sio, mo e mānumanu, mo e sio ke maʻu haʻatau meʻa. ʻIo, tau sio holo pē ki he ngaahi meʻa ke maʻu haʻatau koloa, pe ko e hā, pe ko e faifekau, nau sio maʻu pē ngaahi lakanga ke nau maʻu ha ngaahi koloa, mo e ngaahi meʻa pehē. Heʻikai ke tau kau ai tautolu. Talamai pē ʻaposetolo ko Paula kiate kitautolu, ko e faʻahinga ko ē mānumanu mo e faʻahinga pehē, heʻikai pē ke nau ʻi ai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mou meaʻi, fakaʻofoʻofa ʻa Sīsū ko ē Mātiu vahe 23, ko e kau faifekau, ko e kakai faingataʻa taha ia ke fakahaofi mei heli. Pea sio ki ai, naʻe lahi ʻene fakahā, ʻene hā ki he kau ʻaposetolo, fakahā ʻoku moʻui. Koeʻuhi ke ne fakamahino kiate kitautolu, ko e moʻoni e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia ʻo e kakai fakatoetuʻu ʻe he ʻEiki. Sio, talamai kiate kitautolu, ko e taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, naʻa tau kaungā pekia mo ia, ko ʻEfesō vahe 2 ē. Pea kaungā fakatoetuʻu mo ia, ʻo kaungā fakanofo kitautolu ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻA ia ko kitautolu kuo fakatoetuʻu, ʻoku liliu ʻe he ʻOtua ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau kei falala paʻanga, ʻoku ʻikai ke tau kei falala lakanga, ʻoku ʻikai ke tau kei falala ki hotau ivi, mo hotau poto, mo hotau ngaahi vā fekauʻaki mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku tau fakaʻamu kitautolu he meʻa kotoa pē ke fakapapauʻi ʻetau moʻui ko Sīsū kuo ne pekia ʻo ʻave ai ʻa e kuʻi. Mou sio ki he papitaiso ko ē naʻe lau ʻe Sīsū, pau ke papitaiso kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo pau ke papitaiso koe ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Fēfē e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni? Talamai he fakamatala ko ē ʻa Pita ko ē naʻe fai ko ē he Ngāue vahe 11, te tau toki aʻu pē ki ai. Naʻe fakamatala ʻa Pita ʻene ʻalu ko ē ʻo lea ko ē he fale ʻo Koliniusi, pea pehē leva ʻe he kakai naʻa nau fanongo, tā kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he Senitaile ʻa e fakatomala ki he moʻui. Mou ʻilo ko e fakatomala ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe kitautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku nau fanongo pē ko e vaʻinga ki he tamaiki e tali ʻo Sīsū, kuo ʻosi tonu ke tuku e tali ʻo Sīsū. Ka mou malangaʻi kau faifekau mo e kakai kotoa pē ʻa e fakatomala. Fakatomala tafoki ki he ʻEiki ko Sīsū. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ia ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo liukava ʻetau moʻui. ʻOku ʻomai e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakatafoki kitautolu kia Sīsū. Pea ʻoku ngāue leva e fuʻu ivi ko ia ʻoku ne fakatafoki kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala he ʻaho kotoa pē, ke tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala. Mou sio ko e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻoku ʻosi ʻo feitama mai pē kau leka ko ē ako mo e ō ki he lotu mo e ngaahi meʻa ko ia. Fanongo atu nai e tamaiki ako naʻa nau ō ki he nofo Scripture Union ia ke ako ʻo ia feʻauaki ʻenau ō ki he ngāue mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku anga fēfē? Ko hono ʻuhinga naʻe teʻeki ai papitaiso e moʻui ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo liukava ʻenau moʻui. Sai, ko e meʻa hono tolu leva, tau ʻilo mei he talanoa ko eni ʻo Ngāue vahe 1 veesi 1 ki he 11. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku fokotuʻu foʻou ia ʻi he fakamoʻoni ko ē ʻoku tau fai ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki ʻo kau kia Sīsū Kalaisi. Fanongo ko e veesi 6 eni ki he veesi 8. Ko ia ʻi heʻenau fakataha mo ia naʻa nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, kuo toe fakaatu he taimi ni e puleʻanga maʻa ʻIsileli? Pea ne folofola kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ʻamoutolu ke ʻilo e ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga ʻa ia kuo taʻofi ʻe he Tamai ki heʻene faʻiteliha ʻaʻana. Ka te mou maʻu pē ha mālohi ʻo ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko e kau fakamoʻoni ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito. Nau pehē nautolu ko e fakamatala ko ē ʻa Sīsū, ne loto malangaʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kinautolu, te ne fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ai pē ʻi he ʻaho ko ia. Ko e ʻuhinga ʻenau fehuʻi, pehē ko e ʻEiki ko e toe fakaʻato eni, ko hono ʻuhinga pe te ke toe fokotuʻu, pe te ke toe fokotuʻu foʻou ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi ʻIsileli. He ko e meʻa naʻe ʻamanaki ki ai e Fuakava Motuʻa. ʻE hāʻele mai e ʻOtua, pea te ne fokotuʻu hono puleʻanga, pea ʻe fakaʻauha leva e kakai, kau angahala, kae tānaki mai e kau māʻoniʻoni ko e kakai ʻo e puleʻanga, kakai kuo fakamāʻoniʻoni, ko e meʻa ʻi he fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, pea ngaohi ai kinautolu he taʻataʻa ko ia ko e kau angatonu. Sio ki ai, pehē nautolu ko e ʻuhinga ʻa Sīsū te ne fokotuʻu. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu e kuonga, ʻikai ke tau ʻilo e ngaahi taimi, taʻofi pē ʻe he Tamai ke ne faʻiteliha ʻaʻana, ka ko eni. ʻE ʻoatu e mālohi kiate kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke mou ō ʻo fakamoʻoni kiate au ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Kāinga, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo ʻoku kei fai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ʻenau fakamoʻoni eni ʻoku tau maʻu ʻi he Fuakava Foʻou. Pea ʻoku lau ai e taha kotoa pē, naʻe lau ai e tangata ko Martin Luther he senituli 16, liliu ai ʻene moʻui, pea hoko ai e fuʻu fakalelei lotu ko ē naʻe hoko. Fanongo ai e tangata ko John Wesley, senituli 18 ia, senituli 19 ia ʻi Pilitānia, senituli 18 Pilitānia, 1738, senituli 18. Liliu ai ʻene moʻui ʻo hoko fanauʻi foʻou, fakatafoki ai pea aʻu mai e lotu ki Tonga. Mou sio ki ai, ko e ngāue ko eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamoʻoni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo he Laumālie Māʻoniʻoni, fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku kei fai pē ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakapapauʻi kiate kimoutolu, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakamoʻoni kia Sīsū. Ko e kakai ʻoku nau pehē tokua ʻoku ʻikai ke tau faʻa malangaʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke fakaʻamu e Laumālie Māʻoniʻoni ke malangaʻi. Fakaʻamu e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau malangaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi he ko e kosipeli, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakatahatahaʻi mai hono kakai kiate ia, ki hono puleʻanga. He ko e ngāue e kosipeli ʻoku fai he taimi ni, ko hono ʻomi kitautolu fakahū ki he puleʻanga. Pea ko hono puleʻanga leva eni ʻoku lau ki ai e meʻa hono fā. Kuo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua maʻa hono kakai, hāʻele hake ʻa Sīsū ʻi he ʻao, ka ʻe toki fakakakato heʻene toe hāʻele mai ʻi he ʻao. Veesi 9 ki he 11 ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻi heʻene folofola pehē, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ki ʻolunga pea naʻe kilala hake ia ʻi ha ʻao ʻo fakapuli meiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau moʻu sio fakamamaʻu ki he langi lolotonga ʻene hāʻele, pea tā kuo tuʻu mai kiate kinautolu ha ongo tangata kofu hinehina, naʻa na pehē, ʻA e tuʻunga mātuʻa Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu ai ʻo sio pehē ki langi? Ko e Sīsū ko ia ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu, pea ʻe hangē tofu pē ʻa hono anga, pea mo ʻene hāʻele ki langi kuo mou mamata ki ai. Folofola tonu ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko e hāʻele hake ʻa Sīsū ʻi he ʻao, fakakakato e meʻa ʻoku ne folofola ki ai ʻa Mātiu vahe 24, te ne hāʻele mai, te ne hāʻele mai. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko ʻene hāʻele ia ki he ʻao, ʻafio ʻi he Tamai, pea talamai leva ʻe Sīsū, ko e meʻa ko eni ʻe hoko pē hoku kuonga ko ʻoʻoku. Kātoa ʻene ngaahi folofola ko ē, Mātiu vahe 24, ko Maʻake vahe 13, Luke vahe 21, ʻene folofola ki heʻene hāʻele mai ko ia ʻi he ʻao, ʻe hoko ia ʻi hono kuonga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū ki ai ʻene hāʻele hake ko eni ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kiate ia hono kakai ʻi he taimi ni. Ko e fakakakato ʻi heʻene hāʻele hake, ʻa e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Taniela, naʻe sio ki ai ʻa Taniela, ki he hāʻele hake ʻa e Fanautama ʻa Tangata kia talu mei muʻa, pea fakanofo ia ko e tuʻi ʻo e fuʻu ʻunivēsi, koeʻuhi ke ne hau e ngaahi puleʻanga, pea ko hono hau ʻe taʻeliua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, kuo fokotuʻu ia he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea ʻoku tau kau ki ai koeʻuhi ko ʻetau tali e fakamoʻoni ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko ē naʻe fai mai kiate kitautolu ʻe he kau ʻaposetolo. Mou meaʻi ko e ʻuhinga ko ē e folofola ko ē naʻe fai kia Tōmasi. ʻOku ke tui koe Tōmasi koeʻuhi kuo ke mamata. Monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai mamata ka nau tui pē. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻoniʻi ki heʻene kau ʻaposetolo ʻene toetuʻu, naʻe nofo mo kinautolu ʻaho ʻe 40, tuku ʻene folofola kiate kinautolu, koeʻuhi ke nau fai e fakamoʻoni ko eni kia Sīsū ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, ʻa eni ʻoku tau maʻu he Fuakava Foʻou. Pea ʻoku tau maʻu e fakamoʻoni ʻanautolu, monūʻia kinautolu, naʻe ʻikai ke tau mamata atu he meʻa naʻa nau mamata ki ai. Ka ʻoku tau monūʻia heʻetau tui ki he fakamoʻoni ʻanautolu naʻa nau mamata. Monūʻia kinautolu naʻe ʻikai ke mamata. Ko tautolu ia naʻe ʻikai ke tau mamata. Ka tau tui pē ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau mamata tonu, ko e kau ʻaposetolo. Ke pehē muʻa ʻetau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai, ʻoku mau kole kiate koe, ke ke ʻaloʻofa mo fakavaivaiʻi muʻa homau loto ke mau tui kiate koe, ke maʻu e moʻui taʻengata ʻi ho huafa. Tokoni mai ʻEiki kiate kimautolu, hoʻo ngaahi ngāue mai ke mau lau hoʻo folofola, ke mau ʻilo lahi ange kiate koe, mau falala ki hoʻo ngaahi talaʻofa. Ko hoʻo toetuʻu, ke fakamoʻoni e kau ʻaposetolo, nau kei fai pē fakamoʻoni ko eni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, mau kau ai. Pea pehē ko hoʻo hāʻele hake, ke ʻafio mei langi na ko homau Tuʻi ia, fakavaivaiʻi ʻemau moʻui kiate koe. Ke pehē muʻa fakavaivaiʻi ʻEna ʻAfifio, e Tama ko Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou, ke nau maʻu ha moʻui ʻapasia kiate koe. Pehē pē mo e ʻEiki Palēmia e fonua, Honoupou Huʻakavameiliku, mo ʻene Kapineti, kau taki e fonua, mo kimautolu kotoa pē, mau kole ʻOtua Māfimafi, fakavaivaiʻi homau loto, ke mau tukulolo kakato ki ho puleʻanga, ki he kosipeli ʻo ho puleʻanga, pea fanauʻi foʻou ʻemau moʻui ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke mau kau ki he puleʻanga ko ia, ko e puleʻanga taʻengata ia. Ko e puleʻanga ia ʻe tuʻu ʻo lau e kuonga pea taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi ki he fale ni, Katalina Tohi, naʻa nau fakaʻatā e polokalama ni ke fakahokohoko atu. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi, tānaki mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, mou lau e folofola, pea fai haʻamou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā he ʻaho kotoa pē ʻo e Tohi Tapu. Ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau, koeʻuhi ke ke ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻo ʻoua te ke fai pē ʻe koe hoʻo ngaahi fakakaukau pē ʻaʻau. ʻE kāinga, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. Tauange mo e ʻOtua ke ne fakamonūʻia kimoutolu he ngaahi ngāueʻanga kotoa pē ʻo e uike ko eni ʻoku tau kamata ni. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.